Bo skoro pan je... O, dobra. O. I ja już sztuk 2. Siup. Niklaus kontra kluski śląskie, podejście numer 2. Pati, co te rolady takie małe? Ostatnio były większe. Jaki mały kartofelek! Patrz, Sheldon. Niklaus, rolady to się smaży na tłustym, a nie na maśle. Niklaus, ale żeś nadupcał tego masła, a w to widział rolady na maśle. My sam zaraz dupi. Jaki ty się kucharz ciulaty. Bije mi. 1, 2, 3, 4 und Papriken. Kurwa, nie żałuję. Korzyni. Salz. Nie cienki. A z tych wspaniałych młodych kartofli poczniemy kluski. Niczym skarby na dnie morza. Jesteśmy na półmetku. Coś pięknego. No. Piękne. Słyszałem, że prawdziwe śląskie gospodynie do gumiklizów nie dawają w ogóle jajek. Myśmy ostatnio dali 3. 1. Nie 5, nie 2, nie 3. 1. Nie? Aha, bo tu dajesz. Takie piękne kartofelki. Młode. Cyk. O. Jajuszko. Sheldona. Sheldon pomachał. O. I to będzie to. Cyk. Cyk. O. No. Będzie. I to jest to. Nie lepi się nic. Będą richtig takie, jak mają być. Tym? No. Bo ostatnio zrobiłem tym, to żeście na mnie krzyczeli. O. Cyk. Wszystkie winy odkupione. Dawać łapkę w górę za każdą jedną kluskę. I teraz cyk. I cyk. Test. Tak ma być. No jak ostatnią razą wyszło świetnie, no to tą wyszło po prostu sztuka.
wspaniałość.